Ko̱r mi gaar ko̱r mi thuk ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ̱dan. Canɛ dee wee nɛnɛ yɛ tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi mɔ ran tɛ̈r. Mi mɔ ni ram mi dɔ̱ŋ mi ci mɔ nuɔ̱ɔ̱r mi ci li̱w rɛy di täämɛ ko̱r mɔ ni. I think dee da̱k ɛlɔ̱ŋ. Majority ti li̱w ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛkɛ nɛy ti li̱w thi̱n kiɛ report ba nööŋ tɛkɛ nɛy ti li̱w ɔ. Bi wä jek in diaal bi la nuɔ̱ɔ̱rä. Wur mɔ nɛn piny jiön a nɛn kɔn la muɔc kɔ mi mɔ. I don't know mi yɛ dollar kiɛ mi pounds. Jɛn cɔalɛ red 212. Ŋänɛ kuäär nɛn di kɔn tin tɔ caap ti te pek kumɛ. Ɛ kuääriɛn. Ya käp wanɛ mɔnɛ kä jɛn ŋänɛ ya bär diɛw tɛkɛ bär. Ala wä kɛn yani juɔrkɛ kɛ kɛ yio̱w ba kulɛ jiök wiaa ko̱o̱r. Mɛ nɛn kɛ ni cap ti diaal lɔ te ya kumɛ ya jɔny kɛn tɔ. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn juɔrkɛ yio̱w. Mɔn ya ku cɛ ku lat walɛ mɔ bia ku ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti̱nɛ. Kɛ nɛy ti juɔrkɛ yio̱w. Lakin ɣöö ji̱n kuay lɛ jur kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ yio̱w dhɔaaru gaarɛ. Nɛnɛ tuɔɔk ɛn nuɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ni nuɔ̱ɔ̱r ni gaar cɛ dee tuɔɔk ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ɣöö jɛn mi kuay jur kɛ ɣöö wec nyin ɛ ram mi dɔ̱ŋ mi mɔ nuɔ̱ɔ̱r dee ni gɔaa bä. But ɣöö kuay lɛ jur wec nyin ɛ nuɔ̱ɔ̱r mëë kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi tɛɛr ɛ ɣöö nɛnɛ. A bi maar kɛnɛ gua̱a̱r kiɛ cieŋ gua̱a̱r kiɛ cieŋ maar a bikɛ gɔw. Ko̱n tɛ̈r kɛ ɛ ga̱r White Army mɔ. Kɛnɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl ɔ tɛ̈r kɛ ni ɣöö dhɔr bɛ gɔaa. But nɛy tɔ̱nɛ te kual jur rɔ la nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱. Ca tɛɛr ɣöö bi dhɔr gɔaa. Tɛ̈r kɛ ni ɣöö kɛn wi̱c muɔcɛ kɛ yio̱w kɛn. But lia̱a̱ mɛ ki̱r cuuth ji̱n. La bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lia̱a̱ mi kuay li ca jiö ja̱ŋ naŋ ti̱ti̱ni bi kul wä li̱w. Ko̱ri jɛn ɣöö bi li̱w kiɛ bi kään. Yieŋ ŋa̱r mɔ tämɛ. Family di bɛ wä survive kɛ ni. Kä jɛ mɔnɛ ram mɛ cakɛ kuɔk. Cakɛ muɔc duɔ̱ɔ̱r bi kul wä ko̱o̱r bi wä nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱r kiɛ bi nuɔ̱ɔ̱r wä näk. Nɔnɔ gaar ci ŋɛn planning ti kɔn go̱o̱r kɛ nɛ ti kɔn in ti cɔal jɛ ci gaar te kua implement nuɔ̱ɔ̱r tɔ gaar. Ar kɛl mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ wun nɛnɛ. Bɛ ŋɔ̱ŋ ni kɔn kɔn iri kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö lia̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn kɛ rɔ becɛ. Lakin ŋuɛ̈ni te yekɛ wur mɛnɛ. Thil mi bäk mɔ ŋɔ̱ŋ kiɛ ŋuɛ̈ni te yekɛ na wur yɛl Ezekiel Lol, na wur yɛl Kɔaŋ Col, na wur yɛl ɛ Ruey Nyikiɛɛr. Na lam bueeni. Thil mi dee kɛ mɔ ŋɔ̱ŋ, thil mi bi ŋɔ̱ŋ thi̱n inɔ. Kä kɛn kɔn in la nyuan ni kɛ luɔr mi yɛ wä bäkɛ rɛy community ka ga nuɔr ga ni te wi̱i̱dan. Jɛn lia̱a̱ guiɛ yɛ gaar yɛ kɔn ŋɔ̱ŋ gaar ɣöö nan rɔ kɔn kɔrɔ wuni. A ŋin la jiɛk jiɛk ɛlɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ gaar. Gaar ram nan in min ku kɔn in nyiir gaar. Banɛ policy de kiɛ agenda de. Gaar banɛ kulɛ la̱th läri kɔn gaar banɛ kulɛ nään rɔ kɔn kɔrɔ. Kɛn kulɛ a bidɛ kä maktabkiɛn kä office ni kiɛn kualɛ dɔlɔ kɔn. Ɛ kä tɔnɛ nuɔ̱ɔ̱rä nak rɔ kɔn kɔrɔ. Ɛn ɛn ciɛ mi nɛ mëë dan la lat kɛ Bashir ɛ Jinubin tɔ. Ɛ kɛn i̱ cier kɛ jiö mi ci mi ca kɛ yor cua. Ɛn ɛ te nuɔ̱ɔ̱r mi tämɛ ci dan dunan cɛ yiëë ta̱a̱ jiö ni tämɛ gaar. Canɛ yek jiö te a yor cua. Tin kula gak wi̱c cɔkä. Ko nɛnɛ läŋu nɛnɛ ji̱ ram mi muɔc ji̱ yio̱w wä nä nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ kɛ ji̱. Kä nuɔ̱ɔ̱r yɛ kɛ ji̱ mɔ tɛɛrɛ ni wä nɛnɛ bi dhɔrun bɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ läŋu nɔ gaarɛ. Ŋän la lat ni ciaŋ tactics mɛ a use ɛ JCE kumɛ mɛnɛ. Ɛ kum jɛn use ni tactics bitaa nɛy ti bo̱o̱r. Kɛ ɣöö nɛy ti bo̱o̱r ji̱ wä ji̱ ji̱n ram mi ca̱r mi go̱o̱r näk dɔ cuc näk ji̱ ram mi bo̱o̱r. Kɛ ɣöö ma bɛ ji̱ bɛ ŋa̱c näk ji̱ jɛn bɛ gaak ji̱. Näk kɛ ram mi ca̱r mi yɛ kɛ jɛ bi wul gaak kɛn kärɔ̱ kɔn ɛ kä mi naan rɔ kɔn kärɔ̱. Cɛ i̱ bi nɛn ji̱n ji̱ ram nan in planning kui̱ lɛ lɛt. The same thing kä Bashir. Mëë la nyieny kɛ Jinubin. Youth ni Jinubin kɛn kärɔ̱diɛn. Te nɛ ti te kɛ South Sudanese ti bɛ jur kɛ yio̱w bi nyieny kɛ South Sudanese ti fight kɛ freedom. The same thing tämɛ jɛn a la lät. Ɛ JCE, kumɛ JCE mɔnä. Ɛ jɛn tämɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱rä te juɔ̱rkɛ. Te bi nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn kulɛ fight for the freedom and equality of the South Sudanese. Kanɛ ni ŋa̱rä lia̱a̱ mi jiɛ lɔ̱ŋ ŋa̱rä. Ŋa̱rä kä canɛ nen kä thilɛ solution mi guɛy ni yɛ mi dee thuk ŋa̱rä. Ŋuni ŋuɛnɛ ti̱ni na wuri yɛl ɛ ruɛy gar kuɔth ni ti. Ŋuni ŋuɛnɛ ti̱ni cieŋ gua̱a̱r. As long as Mapuk is still alive, kä community dan wuri banɛ nyɔny wuni ko̱r mi yɛ dee ma thuɔlä diɛ. Ko kɛn kukɛ benefit jɔw nuɔrä. A nɛy ti diaal nɛɛnɛ juɔ̱r kɛn ɛ tɔ̱ te la muɔc kɛ yio̱w tɔ̱. Däk no̱o̱ŋ a yio̱w tɔ̱ no̱o̱ŋ kɛn ŋuɛnɛ ti lät yɛ ti. A can bikɛ survive kiɛ ba family ni kiɛn. Ba kɛ peace kɛn ba gaatkiɛn peace bi gaatkiɛn bi te duel kɔrä. Bi family ni kiɛn bikɛ mi̱th thiaŋ kɛn ruɔ̱ŋ. Kä bikɛ te guäth mi gɔaa. Kua kɔn linä. Kä tanɛ rɛy nyac. Kä nak na buɔth. A can bi family ni kiɛn bikɛ kään ɛ rɛy ni te diaal i̱ kuanɛ face kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ti. Ɛ jɛn ɣöö ba na la kuɔ̱thkɛ ɛ kɛn. Ba na la juɔ̱rkɛ kɛn. Ɛ can bi kɛ survive. Kä Nuer community thilɛ solution kɛ kɛn nɛy dee kɛn tɔ. But mä kɛn ja̱a̱ŋ tämɛ kiɛ mä kumɛ diɛn JCE tämɛ. Ɛn lär nɛy tɔ̱ ni ci dee survive gaar yɛn gua̱a̱ la diɛ. Cakɛ dee mä luɔr rɛy community ja̱a̱nä nɛy dee kɛn tɔ yɛ luɔr na la luɔr nɛ kɛ. Banɛ kɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r yäŋ tekɛ mi yɔal Nuer cultural festival mi latkɛ. Ba kɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r jakɛ nɛ geth ni nɛy ti nak kɛ na kɛn. Ciɛ dee mɛ nin kä community ja̱a̱nɛ nɛ kɛn ɔ. Ɣöö kɛn ram mi näk na ɛ dee welcome kɛn. Ram mi näk ja̱a̱ŋ ɛ dee welcome kɛn. Jɛ dee mɛ tuɔɔk. Kä ram mi näk kɛ ɣöö dee nɛn ɛ jɛn wi̱i̱ nɛn ɛ yɛ mi nan la nɛn ni kɛ mi la wäk kɛ dhɔran. Banɛ ŋa̱c ɣöö pilan jɛn bi̱i̱ ni kä ni no̱o̱ŋ mɔ no̱o̱ŋ ni puɔ̱ny li̱eth puɔ̱ny. Ni no̱o̱ŋ mɔ no̱o̱ŋ ni ni lia̱a̱ nɛn ni puɔ̱ny di puɔ̱ny. Kä no̱o̱ŋ ni ni ɣöö bɛ na bɛ da̱a̱k nɛn ni ni. Kä ba pal wä bɛ wä ni ɛn guiɛ nan wëë na da̱a̱k thi̱n. Bɛ lɛ ni jiɛn bɛ loc ni jɔk. Cupdɛ ɛ jɛn ɣöö bi na gaak, bi na nyieny, bi na rä näk. Kä banɛ pal wä bɛ te ni winɔ. Nɔnɔ garɛ yɛn kuɛ guiy yɛn näkdan kɛ rɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱r bɛ thuɔ̱ɔ̱di. Wuni Nuer community, elders ni Nuer community, wuni cieŋ gua̱a̱r, wuni gueyɛ. Gaar, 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 ŋu gaar cieŋ gua̱a̱r, gaar. Elder ni Nuer community yi wuni gaar, ŋu gaar, gaar. Gaar duɔ̱ɔ̱k gaar, there is solution mi di wula piny kɛ kui̱ ni dee kɛn tɔ gaar, ɛ Nuer community. Wuni thi rulɛ mɛ te kɔn ɛ, as a Nuer community, wuni bi dhɔran bɛ ŋa̱r ŋa̱r, lat yɛ. Elders ni Nuer community, mi cikɛ nyuur, la wä bɛ tekɛ rules te ba lath piny. Te ba lɛn ram mi ŋa̱r community ŋa̱r. Mi ba kum ni jɛ. Wuri community dan wuri bɛ te ni ɣän ta̱a̱mɔ. Lat yɛ. Thil mɛ gɔaa mi bi mɛ gɔaa thi̱n. Ku teni kɔn kith kith in lɔr baŋ la ɣöö thi kɔn rules te kua kɔn kumɛ kɛn as a Nuer community. Ku ɣöö ram mi ci ben mi lär community ni jiäk. Banɛ lɛl di. Thilɛ kɛ kɔn nɔ gaarɛ ŋu gaarɛ ŋu yin arɛ thiec ni mɔ ɣöö ram mi lɛl community dan jiäk kiɛ mi dääk community dan banɛ lɛl di kɔn nuɔrɛ. Ŋu yin arɛ thiec ni mɔ.